Music from Tamia with Loving You Still. Also played You Tank as the ke maybe I deserve. Lixesha lobona ke singene kwingcebiso ngezempilo. Thelela impilo yakho ngokwezempilo. Zigcina uphilile. Cancer can lead to anxiety, depression, and feelings of isolation. 9:5 with the Black Rose of the station. Mhlawumbi wena usandovula iradio yakho ngoku sikwicandelo lethu lezempilo nalapho ke siye sijonge sihlengahlengise sikwaqwalasela nendlela esinokwenza ngazo ukuzikhusela ngokwasempilweni. Namhlanje ke sinqokela noThulani Daniso, who is a professional nurse based in South Korea ngoku. Sajama ke namhlanje ke understanda ke amathumba, sijonge ke inoba mhlawumbi abangelwa yintoni and singawanqanda njani. Ndiyabona ke abantu abaninzi ke sebenibhalela apha ku-WhatsApp besithi yo chuma bulela into yobana ungaphathwa wena ngamathumba, ngoba amathumba into ebuhlungu kakhulu. Uza ke yena ke azosicacisela into yobana ke inoba mhlawumbi yintoni unobangela wamathumba. Ukhona ke simbambe ngozum, nditshilo ke ndathi ke si-live on our Facebook page, ungayosibukela phaa ke mphulaphula. Mhlekazi, kusoloko kuluvuyo wethu ukuba nawe enkqubeni masikubulise sikwamkele. Mandithabathe ithuba ndibulele kakhulu nakum ke kuluvuyo ukuba ndibe lapha kumaxesha ngamaxesha. Ndibulise nakubaphulaphuli bebonke bemamele, enkosi. Isakhulu wethu Thulani, siyabulela nathi ngokwenza ixesha nathi. To begin our conversation, ndiyafuna wethu Thulani sike sicacisele nje umphulaphuli into yobana yinto namathumba. Xa kusithiwa ndinamathumba ingaba kuthethwa ngantoni, and ke amathumba ixesha elininzi thina siwaqhele evela apha phantsi kwekhwapha. Iyona ndawo avela kuyo okanye ayakwazi uvela nakwenye indawo, and abangelwa yintoni? Masingene kulomba wamathumba ekubonakala uba ungumba ochaphazela uninzi lwabantu. Amathumba into endifuna ukuthi siyiqaphele kuwo abangelwa kukungcoliseka kwesikhumba okanye kweskin. Kuthetha ukuthi i-infection eye ikhule ngaphansi kwesikhumba. Iye ihambe yenze ukuvuvukala xa umzimba ureacta against i-infection le ingene kwisikhumba. Then ke ngoku umuntu uzobona ke ngokumanifesta kuba kubonakale i-pain kulaa ndawo, kubonakale ifele eli okanye iskin esisivuvukala sinyuka. Then ekuhambeni kwexesha ke kuye kuthiwa ukuba ivutshiwe, ke ngokulapho sele kuphuma iphasi phaya. So iphasi lena okanye ububomvu obu bubonisa clear ukuba kukhona i-reaction yomzimba against i-infection engene kwiskin. Enzo nto ke zingazizinto ezahlukahlukeneyo ezinokuba ngunobangela waloo nto. Okokuqala, phantsi kwamakhwapha izinto ezifana ne-roll on, whereby umzimba aye areacte against i-chemicals ezikwi-roll on leyo umntu ayisebenzisayo. Kuyenzeka ukuthi ngelinye ixesha umntu unamanxeba amancinci kodwa yena angawaqondiyo. Then loo manxeba lawo enza ukuthi makungene ukungcoliseka phaya, then oko kungcoliseka kuhambe kwenze le nto kuthiwa ngamathumba. Kuyenzeka ngelinye ixesha ukuba umntu unxiba iimpahla ezimqinisileyo eziye zenze ukuba makube khona ukufuma, iskins esi singakwazi ukuphefumla. Then iskin xa singakwazi ukuphefumla kwenzeka i-infection phaa ngaphantsi. Uyofumanisa ukuthi abanye abantu baye bafumana amathumba kwi-genital areas ezifana nalapha around i-anus lena okanye apha ngaphambili kuboya obu. Kuyenzeka abanye abantu abaninzi bayacheba, becheba uboya i-pubic hair, abanye bengachebi nakanjalo, kodwa ukucoceka nako kuyinxalenye yale ndima sithetha ngayo. So ithetha ukuthi lo muntu uba i-pubical area yakhe akayi-clean enough, uyakwazi ukuthi aphume le nto kuthiwa ngamathumba. Amathumba ke aqala kancinci ke aqala ngokuba kube khona iqhakuvana elincinci eliye libe buhlungu ukulithatsha. Then as eli qhakuva liye liyekwa liyalikhula, emveni koko lihambe lenze le nto kuthiwa lithumba. So ndiyaqonda ukuthi mandime kuloo ndawo uba kukhona nje umbuzo kuloo ndawo. Yeah, if ndikuva kakuhle Thulani,
oyena nobangela kukungacoceki kakuhle komzimba. Yes. Ndiyafuna ke sisolo singena kanye kwezinye ze-symptoms mhlawumbi ekufuneka sizijonge singabantu singazibalekeli. And I want you to elaborate more on the part yokucoceka komzimba. Okucoceka komzimba kucoceka okungaphandle okanye kucoceka okungaphakathi, and siyinqanda njani loo nto okanye siyilungisa njani loo nto leyo? I-question enhle kakhulu leyo, ukucoceka okungaphandle okanye okungaphakathi. Le nto sithetha ngayo namhlanje si-skin infection. So Okay. xa isi-skin infection ithetha ukuthi umzimba une-barriers zokuwuprotector. Kune-barriers ezingaphakathi, kune-barriers ezingaphandle. I-skin sinendlela yokukhusela umntu against i-bacterias. So Alright. but i-bacteria mayithe yafumana i-access uba ingene ngaphansi kwe-skin, then i-skin siye sizame indlela yokuzilwela. So indlela yokuzilwela kulapho umuntu aye afumane ukuba uba nethumba. So ke ngoku uphendula lo mbuzo uthi ingaba kungaphakathi okanye kungaphandle, iqala le ndima ngaphandle, but ngenxa ye-access ye-bacteria ethe yafumana i-access yongena ngaphakathi. Kungako bendisithi kuwe, xa kukhona amanxeba amancinci umuntu angawafumani, ibacteria iyangena ngaphakathi because of now iskin asikwazi ukuba sibe siyakhusela. Enye ndendaba endiyayishiya ecaleni yiswekile. Enye yonobangela umuntu oneswekile engakhontrolekiyo kakuhle, so umzimba awunamandla wokumkhusela kakuhle. Umuntu one-immune system esezantsi, umzimba awunamandla wokumkhusela kakuhle. So now once ibacteria ingene ngaphakathi ngenxa yezi-scratches okanye ngenxa yokuba umuntu engacoci umzimba wakhe kakuhle, okanye ngokuba umuntu esebenzisa iisephu ezithile umzimba angahambelaniyo nazo, i-roll-on ezithile umzimba angahambelani nawo, ithetha ukuthi ke ngoku lo chemical iye ingene ngaphansi kweskin. After ithe yangena ngaphansi kweskin, umzimba uyazilwela against the foreign substance engene ngaphansi kweskin. Uvulekile amanxeba, umzimba uyazilwela against the foreign substance. So ithi loo nto xa ubona ithumba, you need to uba ubeke into eyi-one engqondweni yakho. Into ekumele uyibeke engqondweni yakho kukuba kukhona into erongo engene ngaphansi kweskin. It's either yi-bacteria okanye it's either yi-chemical wena introducile, okanye is either umuntu ulala enxibe izinto ezimnamatheleyo okanye ixesha elinintsi unxiba izinto ezimthe nca. Abantu abanintsi ngoku abangosisi banxiba ile nto, banxiba ipent ento zizibambayo ziqinisileyo. So ezo zinto ezo could be one of reasons because lo mntu uyabila, then ukubila kwakhe kungena ubumdaka ngaphantsi kweskin because of now iskin asikwazi ukuziphefumlela. So xa kungena ubumdaka ngaphantsi kweskin umzimba uyazidefenda. So xa uzidefenda kulapho umuntu ezozibona eba namaqhuma, then la maqhuma lana ahambe akhule ngenxa yentoni yobofu obukhula ngaphantsi, then kulapho umuntu ngoku azifumana sekenenantsika sekenethumba. And kuyenzeka ixesha elinintsi umuntu angalihoyi ithumba. Ithumba likhuli only ngaphandle, but likhula ngaphandle likhula nangaphakathi. Sinabantu aba-end apha kufuneke bayokwenza inantsika i-wash out etheatre ngenxa yokuthi umuntu ube nethumba akalihoya. Nantsi enye into endifuna ukuthi siyibambe ke abathumba enokuba ingaveli njengethumba. Umntu uyalimala, uyabetheka entweni, then angayihoyi, abe nepain nje angayihoyi. Emveni koko ngaphakathi kukhula ubomvu yena angabuboniyo buvela ngaphandle. Laa mntu uzibona sekuleyitha kanti kugcwele ubomvu kwinyawo eliya lonke. So uzobona nje just ngepain engasukiyo etshisayo, then uyifumana lo mntu sekulate. That's why ezinye izinto kufuneke umuntu azikhawulezele xa ibona uba le nto ngoku iyandihlupha and andi-understand. Umuntu xa elimala always you need to consult to find ukuthi yintoni ingxaki. So mandime njalo. Yeah. 13 imizuzu phambi kobana kubethe intsimbi yeshumi. Ukhumbule ke mphulaphuli, we are live on Facebook, Vukani Community Radio. Uba ngaba mhlawumbi unombuzo ungathumela ke voice note okanye unibhalele on 0725145381. Sincokola noThulani Daniso, professional nurse
sijonga ke umba wamathumba namhlanje kwingcebiso ngezempilo. Thulani, buke wamention into yobana amathumba akapheleli nje ekukhuleni kwezi ndawo siqhele in fact kule ndawo siqhele kuyo, which is phantsi kwamakhwapha. Kodwa yakwazi nobana akhule apha ngakwi-anus, apha ngasemva ezimpundwini ezi zakho, okanye apha ngaphambili. Ndifuna utshekisha into yobana ingaba amathumba contagious, like ayakwazi ukosulela na? Why I'm asking this question, ndizawukwabelana nesondo nomntu wam, mhlambi ngumntu oyindoda nomnye umntu oyindoda, obviously they are going to do sexual intercourse through anal sex. So iyakwazi into yobana ke ngoku imthelele iqabane eli lam, okanye ngusisi wenza sex nosisi and uneliqhuma usisi phaa close to usisi lo wakhe, iyakwazi into yobana iqabane likwazi utheleleka. In general, iyakwazi into yobana amathumba wosuleleke, kuthiwe wosulelwe ngomnye umntu, unethumba because wosuleleke ngomnye umntu. That will depend. Alright. Ukuba okokuqala ithumba eli livulekile okanye alivulekanga. Okwesibini kuzodependa also to the next person ukuba ingaba une-stretch okanye une-cuts. But one thing I want us to bear in mind is that anything that have to do with bacteria iyesulela. Okay. Alright. Anything that have to do with infection iyesulela. So Alright. once you get in contact with this person onalento ekhozwa ibacteria, iyakwazi usuka from omnye umntu ukuya komnye umntu. So now getting to the point of now you are in sexual intercourse with with partner yakho, it's either it's a man to man or man to woman. So remember ukuthi kukhona i-attachment ye-skin and kukhona i-friction. So then ngoku kukhona i-friction ithetha ukuthi loo nto leyo kungenzeka ukuba omnye umntu athini esuleleke. It's either i-bacteria okanye it's either i-fungal infection. That's why uzofumanisa omnye athetha ndinamaqhakuva njalo njalo. So zi-infections ze-skin. So i-infection ye-skin iyakwazi ukwesuleleka komnye umntu ngoba ikhozwa i-bacteria okanye ikhozwa inantsika i-virus. So once kuthethwe ngezo zinto ziyi-two, loo nto leyo iyesulela. Alright, masive question yemphulaphula buzawuthini? Uma ndiqala undibuzela apha kuThulane, kutheni le nto ithumba liphindaphindayo? Umzekelo, uqala uba nethumba mna ndaba nalo ngaphakathi endlebeni and ndandingayazi ke uba lithumba, ndandisiva nje ubuhlungu bendlebe, ndaya kwagqirha ndazowufumanisa apho uba lithumba. From phaa ngaphakathi endlebeni lazowuphuma apha ke ngokwapha eqweqweni eli lendlebe apha ngaphezulu. Njengoba kukhulele liseqweqweni kwabe kukhula ithumba empundweni at the same time, labe liphuma ekhwapheni njalo njalo lade lazowuphuma nalapha phezu kwemehlo. Yintoni ebangela ithumba lenze ngolo hlobo liphume kwiindawo ezininzi ngexesha elinye? Thulani? Yes, yabona iimeko ezingolo hlobo ziye zifune ke ngoku ukuba umntu kufuneka uba adibane with i-skin specialist because of kuyacela ukuthi ikhona into ekufuneka ukuba ichaniwe ukuba kwenzeka ntoni apha kwiskini sikamama. You understand? Because of now as infection itreatwa with the antibiotic. So there are a number of questions that can be asked apha kumama ngoba ingaba okokuqala ithumba was treated with i-antibiotic, waya kugqirha for consultation, then latriteka elithumba, then kufuneka uba kutsalwe amagazi kujongwe ukuthi yeyiphi i-bacteria that causes lamathumba enzeka kumama. And then another kumele ukuthi kujongiwe ukuba zeziphi i-comorbidities ezifana ne-diabetes ne-conditions ezinokwenza ukuba kube khona ezi problems zezi infections ziphindaphindayo apha kumama. So i-question enokuba nobunzulu ekumele ukuthi kujongwe umntu individually ukuba what could be the main problem. All right. In closing, we have 3 minutes, Thulani. In fact, 2. Kusube kutheni apho kufuneka into yobana mandiye
kugqirha okanye ekliniki. Number 2, ndiyakwazi utreata ithumba ekhaya. No. Kubalulekile ukuba xa unethumba liphume ubofu ubone ukuthi liyahlupha. Kubalulekile uye ekliniki. Any problem kubalulekile uye ekliniki. Why? Because of wena ungacodisa ithumba apha ngaphandle but you don't know ukuba ngaphakathi linwenwe kangakanani na. That is the reason why kubalulekile uba uye ekliniki ukwenzela ukuba uzokucheckwa thoroughly ukuba le ngxaki yelithumba isukile. And ngaphezulu koko, let's remember ukuthi ekliniki you will be covered by i-antibiotic ezokwazi ukuthi incede ngaphakathi, because as sisitsho uba ithumba ali-affect only ngaphandle but liyakwazi ukunwenwa ngaphakathi. So endlini awuna-antibiotic, uzolicudisa nje qha elithumba uzixele wena uba kuphelile kanti ngaphakathi lenza more damage. And ngaphezulu koko awuzazi kungenzeka ukuba uneswekile, that is the main cause, then yebo. Yes, it. Okay, ndiyayithanda into yobana qho xa sinencoko esincokola ngayo kuzala enye i-conversation. Now we're going to talk about iswekile, the link between iswekile and amathumba. That will be our next conversation. Thank you so much, Bhuti. Siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Enkosi, sibulela. All right, that was Thulani Daniso, professional nurse. He's based in South Korea, not in South Africa. Thelela impilo yakho.